Билен сакыры лофта офтура хиги телевизорнан көстерүн радионун хиллер тетим чаха бирини көрөгөт бүгүн а хетинни унагыз күнө бендилник күн тетим чаха бирини бүгүн илан сагланы тыгын мен Роман Алексеев режиссёрдор Юрий Чикуров Анна Мария Новгородова саха сирин россияга бул бакка андай дуга атырза халжар биги кентуктар бастын бөлөк бүт бүгүн бияка бендилникке келен лёдүттүрлөр көрсө кыйын айрхан этна бөлөк Үтегүнінен. Ол күрдік бүгін бейеқі үлдетілер Айрхан Бұрек аптыра бөлі қалай ачыта. Сақыр өспекетін үтеуілі ғарттыға Душа Россия Сударыстымыны береме лауреата. Анды үді виртуоз қымашыта Сударыстымыны эстрады театрын артыға Альбина Михайловна Дегтерева. Оны тәңгі Сақыр өспекетін культуратын тұйгуна Сударыстымыны эстрады театрын артыға Амғаяна Нестерова. Оннан Сақыр өспекетін культуратын тұйгуна Нарияна Ринанто. Үтегүнінен. Оның тәңі бүгін бейеқі Крымпы алыптақ тұғынан келгет яқтары беребетін, күйіл ола атынан үнкі театры Сақар кестірін музыканы, күл саға түрі дұрған бөлі қалай атчыта, Сақар сүкәтін культуратын тұйгуна, Российская Федерация Тетеральны деятелдер сой үхін челені, Сақар музыкальны деятелдерін сой үхін челені, Анна Томская өте күліне. Онынал оңқы театрын музыканы, Сақар сүкәтін культуратын тұйгуна, импровизатор хомошут Вероника Лыткен өте күліне. Сөп күндіз тәшілер, саға атын кейтін өгейін бұйтынан, кемтен кейіне, қантын қанынақ үлдеттер болуларын бүйін бағасыда. Кепсетебетін сағалықын Альбина бағасыды. Альбина қанын. Мен бүлі ұлығығар Қырғыдайден нәлек күтір әуетім. Бүлі ұттын бұлыр-бұлыр қаттан, ұрудыру қаттан қомыс бейгеден аттынар тоғдай таққа. Онына білілер, аңдыдығы білілер, аңдыды жұлуғы, мұғын ұстыралар олар, ұрып қаттан дағаны, әдеміне бұлыр қылығы сиятарды, традицията. Бүлі ұлығығар атын ұлыстарға ұмнылуып болағаны бүлі ұлығығар ұмнылуы атаға. Марфа Бадаева, Христина Таскенің енден нұруққа білілер сиятарды, традицияты тұтыс бұл тәмегі жастарда атыпет. Онына мен дойдым Қырғыдайға қомыс өйбәні мейтір әбіт дойды да. Онытын әйген жон әрге қомыс өтінен білер, қомысқа өреді әчіп жұталынан, жек әргенің тұғынан бағасты бейі әкепсер? Мен ием ағама ме қомыс өттар еті, қомыс тұлдар еті, ағам өтшутал, ием сәлсіветка бұғалтыр еті, Онан ордақ біттен бұл бірге түр әбіттерім, ұбайдарым бары қомыстыларды жекерген қомыстыры дебіт. Онтан бәйім үс оғылақ ғыл етебін. Олақан олым ата алғыз. Егерек үргіттарым тұяра, онын үргияна. Онына чаға ол мечеліден сенерді ақпын. Ағачуғы. Сөп, аны үргіттарғы керекқа, Нарияны бағалысты бәғым білгеннер. Мен бәйім қаңылыс ұлығын ұлағанан нәйлегіттен түрітті ақпын. Онына болағына осколаға өрені әджеммін музыкаліне осколаға өремітім. Бастан бес аспар болағына дебір әджен әбе мұскабыттан әрге қомығы боламын тарды бұтым. Бес аспытта ағыла бұтым. Ол кәне бәхес қыластан музыкаліне осколаға қорыққа Федора Смелына Гоголева виртуоз қомысчыққа жарықтамытым. Сөп. Антон, Амгаяна, Амгаяна не бігер, ріхет бігет не ні мій білявіт, і стаєш тебе корем білер було хтахтар. Амін була на усіяна кахаче не лігер тере бітім. Ана осколаєр не гаджамен комус кружогар чарктам бітим, учуталим була Антомський Ігор Ігоріч чинте, анта ірега то юкка мігін, тапталага чуталим Ольга Прокопівна. Ерпіте. Сеп. Отон бу сахабы терин жоно сергете бу хонуну истибите, бу Башкортостан кин куратыгар уфагы тылды бут этническе музыкана толарачуларга Russia Music Awards-тен соғудығы дете бит беремек айлақтырын ақсан әргейден тұрақты. Хәтенің оң бір күнігер болып бұта. Бұ білеме тұғынан бағалысты әстәшір бітер кәпсәнір. Бұ ұтын этническай музыканы толырор Россия музыканларғар соғытоқ. Оның бастықы профессиональный береме олар. Бұ манна самай Россия коллективтарттан, самай білдер коллективтар күтталар.
Он был эти конкурс кабине медине, когда ходил сюб, ден девять тергер без этого заявка бы ты не попыт. Он там была на будь тимуге уфага таксих так, тем тимуге детен бельвете таким кай батанин деб котун уфага булохта он хатан кали ходил сюб то девять тер би проезка им был батахпыт. Улин бар батахпыт. Он там арайте наградала хан церемония та был бы тугар бельбепитчейтин не би кайлахтар ахсаннергер кирибите пит, бастын экспериментальный проектен. А так эти конкурсы андойду арас ухуктарыттан, арас умук тухтара музыкальный критиктара, продюсердар, арас улахан фестивальдары терияччилер, кол вроде Англияттан, BBC, онтон эти атындойдулартан вуметтен андойду улахан тыннах музыкатын фестивалин терияччилере энен барта Худдах яннах байжурилар сыналабыттар бит. Онан утон наха улакан эппетнестах. Унитинне Россия хамын бастын коллективтара утон бар заявкаларын бербиттар. Элбах коллектив заявкатын бербит. Онтон бигини талыннар итинник. Ата бербиттар бит. Он эти курдоқылара туваттан андай дуга билер кунхурту ден белоқтары мейхулрати премияға ме кирсин лауреат. Сетигизне гарды отон күз саха жон хергете көрүнүп бидей кепти болу бигине эги агас эфиргестеги телевизорунун көрөгүт эги кепсивдер кытыга көтөнсөп 32-11-16 деген неберге эги итиктердин биге ылдык бут он отон WhatsApp-ка ме эги иштешлер бит итик кытын багана агатын илжитан итик көтөнсөп агас 96-14-43 багыс агуунагыс уунагыс деген неберге биге ылабыт. Айыркан этноблок бу быйыл юбилейне келген. Мин аган турабын деп агылышты. Бу опсиянан терилди бите касылы болла. Бу опсиянан мин урут бем кумушут болан хаджак биттан алгыс беле кагылатым. Ол кенеттен зоготогон эми өр хаджарын мин кумустабытым. Онтон ол кенеттен сүйбе 5 жыл ынырат түгер музыка үрдүкө сколатыгар Бахлай Афанасьевич Босиков миген кумуска классыр яканада деген ыңыр быта. Онна ровно этикемге Сака Республикатын родны арты, Россия өтөлі арты, Гаврил Гаврилевич колесап, Марк Николай Жиркова атынан Чугускайда музыкальный колешка бұй төрі тұрғон толырор немаларгар үйретті фольклорный салатын ариенеревін онна энкелен үтчатчыны үйретен әтеден ыңыр быта. Олихин ровно сүйбе 5 жыл ынырат түгер мен уятчы бұйтынан бәем білейбін, жоғырбын, бәем түгі хатырбын, үтчат жоңы тердерге де ұчутал бұйтынан үлебін ағылабыд. Онтон ол үлелерім өрсіллақ үлем түмігігер, үйрін әтчілерім мені стилбін, мен айымнелар бұн толы, әме толыр орғы үйрін әнінер, үйрін әтчілер бін тағаран кейден бар бұдым. Нукта харар бар болана жене бастан музыкальный колледжка даны музыка дико сколаты даны кастаны параллельный проекттар даат. Ол курдогу Вероника чылырга музыкальный колледжка абстракция деген проект бар жылда. Ону на кастаны проекты баратын биле тенгенен соғыр устук ырахан. Ол хим болана мен же бир проекты талыгык пенден ба айырхан проекты талбытым. Онна ол проектынан барамыт андуйда ме фестивальга баран гран-при на милан калбиппит. Онтон ылатаже агабыт бибу айыркан бөлөк төрүттенмите деген. Онтон ылата мен музыкальный колледжге бүтүк выпугум оголорун топпутунан эстрада театргар дейбиппит. Он эстрада театргар дейбиппитер Василийович Филиппов бегине Олох көрсөн биеха үлага кириңден үлага албыта. Онтан алада бұтын сақа эстрада дегер бастыгы қомуынан тардар профессиональный бөлөк болын үлебеден ағала алыппыт. Оны тенгіттінен үйгіз әлбәк бұ ағай ергер білді виртуоз қымачы туу әмен иетен үйеретен тақайан тағар бұд ұжытал болаған. Оны мен білер бінінен ос кулағы дағы жәңін бәйін білен нәқтәргер қомысқа үйерет аңден аған тұрар дақпын. Онынук, мен ете ос кулағы кейді әппін күтірі маңданғы ұжыталын Евдокия Гаврилевна Николаева. Оғыр дақпіне мен жоғырбын таба көрін, мен солбын ұжыталым ұйан бербіте біттен мен ұжыталбары күмбінігерділі мақтанабын. Кене оскула кирепин катары эппите. Мен бэм кумуска хатан ойня баппун. Эхи бука бары джекергеннен кумустугут, бары хатыгыт. Улихинен бэм дука хатыргын бу
Омска вернем багала олорга үйретеринге бите болар, жарактеринге бите болар дейді. Оны мен оттан улаханын петнес, оттан учуталым, иде ай бите петнехен эре ылынаммын. Улаханын учутал, бұн енді нәхан абап болым. Просто бәем туға тұрбын. Бетке вернер олар болар, бәбіттен аға хастақты олар. Дейдің ныққын наққа маннықты әс болар, маннықын наққа маннық матып тақсар. Мен маны біле бен енден туға тұрбын, оттымындық мәні үйретерді. Он там, кенники, где бо улегет полам баран, обсенен учутал полар баран, тука имеме нахату халабата опыт пыхтынан. Ол курдугуна мен билю оскола тагар халга, где когда оскола тен кенни тен юрнеки бипперанна Павлина Даниловна, ден сахатлан учутала, эмие бейте хомуста бадете, он на полана эмие кине миген эн хомустугун, олиген болан эн эмие багала олор жарыктыққан нада, мене хия костюм гутин тиктер гитер көмілі хэбюн, мустар гитер класс була бүйн, ин ден олонлық хаян. На жедик көрсен, оннук билю оскол терюлінер дэхпітне, ми оннук оскола ансамбль терне жипт. Сэп. Кыргыттарге хирек кайын, Нарьяна, эн қасыл бұнамну айырханға бар? Айырханға жібітім номну онсыл болды. Болат жырап. Альбина Михайловна Дегтюрёваға мақталым мұңырағы оқ. Кені меген саңа матыптарға, саңалы тардарға өреп беткегі болар. Яқа түгі берді бұл осынан айырханға барын, дөйдіну көрірін, оныттан бұл қомуғысқа тардарға тұрыққа кері аңында? Тұрыққа керем бе қобылдаға де. Қаз бейді композиция кейін астырайынетін мұнық көрдерір. Хәп, ол күрдің қолы бұра айырқаңы бейге... Камерада қысар. Аха, айырқаңы бейге арас туы композициялар оңы бұд. Қолы бұра ат сүрдіңді болуын, ұғығы көрсі, сайыны көрсі, олы бетер кыңы қалланы көрдірі. Ол композициялар бұтын бастан бәбіттен қарақ бұтыр оңырон көрбіт. Оның қартынына көрі ұқтақ бет, маңы қартынына ұрыйды ұқтақ бұт, ден қаяды. Оны амыңне ұлық жүмбұттан ағалы бұт. Оны ұлық жүмбұттан сұйыя ол тұқа ағалан кейден бартақпыны жатырыққа кейден, ол қартынына бұтын қарақ бұтыр көрдіқ бетіне ұрча бұл қомыс бұтты әгірімі ол көстен келер. Сәй батам Гаяна? Мен қасы болы. Бес түтет тұғы болы. Кербедім? Ол неңе просто лұғыртамды. Антон Альбина Михайловна меген. Дегенен керек-керекпін наға ратты ратты бар бұтын. Үркаттан бар. Жаңа, Амгаяна амынығы концертный костюмін мен көттігін де. Жаларға мен оғылып бұн көрінолар әретім, жебір олар әретім онны. Алексей Сеевич Колоковский кейінігер өледерім сағына. Сәп. Оныттан күндісті әшілер санатабын бүгін бейеқа саға түрі түгәйін, қомуғын, аңдай түгі атырды қалдар айырқан бөлі қойыл жеттір. Білігін бейе қаракай рекламаға тоқты ұлға бір еқпыт, ол кәне кәпсетебетін салғы үйті еқпыт. Отыр 2-11-6-16-та, онында WhatsApp-ты бір қаятар дәлі кетіні тарын. Күндіст әшілері әйгет әтім чағын көріғуд Сергейгейт радионың ұна телебиғеріне тәңінен таққар берені бәнеділіктегі әпергілікті әтші Роман Алексеев бар бұн ұна бүгін бейеқа айырқан әйтіна бөлі қыл жеттір. Әйеқанан сақабы жүнігір салғы композицияларын бәлі ғуналылар.
чүй. Сахабы жоно телевизордун көрүүчүлөр, онтон радионун иштечилер сүйдөгөн ден бу хаңга үмүт үлө үрөх нерелтигер хомус кримпатыгынан бәйлергер күйсенен эми курду болох тактар. Онна бириңисе атын эрелер бүтүн мия салгы ланга хабит да бир күчү. Канны кайын үрүңтүн. Кратыган аркуга бар аридакка. Ат кийлер буйлап ки микрофондору бий болон. Атык. Да, чугай. Махтаны хайын күндістәшілер, оны көрәчілер. Амгаянна, Айархан бөл оқу ұнытым бейға бүйін күл саға бұ Крымпатығынан кергетелер ағай. Ұнытым салғы кәпстебетін салғығы қайын. Қайынтар данышы ұлдық бұл. Хомыз та түйін істәшілер бұл дәйге істегі тұрдыға. Хайдар бұл бәйім істемен, мен хайдар чәп-чәбі кірастан мүкірлі болдым. Мұның қомыс түйі кейін әмті дейлерді. Оның ұтым мен бұл Альбина Михайловнан бір интервьюгер аған тұрабын, ән ике хас көттің қомысқа оңнюру хүйінде. Оның ұтым кірі халдан үйелдері біккен, бұл қомыс түйі кейін әмті әбіттен бар. Үксін балыға ғатан тақсар етім. Онына өтчоларға мен хренческайтан зелеттағатым алады. Көмейім бұл тұғы еккеттен ұманық әтуіне әдер, ұнтымнар еріңерер, ұнтымнаға ұлыған температура берер. Олығын болан ұнтың қаямыннар, өтчебін, нар түлік әдейбін, қайыбін өпсенін наға еріңе ғатым. Ұнтың болан бұл кәнікейде ұсқолаға өріне
Хен улаата нехәрем мин орду келбәхте комыстур бол бүтүм кенттен. Тугум хүтән кал битет. Ол үйне хәҗәр әтем. Аны бераз тарһатаны бирәселер кыхтыра һуатты. Тойтака ханым биле сёртла яма. Тух кухаган. Олен болана хатан хатаны бирәсе барсы ватты. Онтум болана ол бахты комыстур бол бүтүм кенттен. Хүтән кал битет. Бирәсе дә ух. Бияга стачып кытыр бу порогын бирәр. Алло. Алло. Ага, үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Алло, үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Эстеби дейдик. Бу бие үтү бир якын ба. Бу ишке багайды. Айылка үлөрөбүт. Мхм. Анан туку итат. Ага, аны те акалы кина токтан үлөрөбүт. Уһатым биле убастан итедире хаддахта юла дигелле. Се буйды кармахтал күлдесте ачыбыт. Туу да дах. Тоби сакалы бир болсун, хакалы тынкылдан бир болсун. Аз бийди бәдә үрәт, үрәт олрачы бәдә төс по бочер дах уллах. Аха. Бу комус туна. Комус кудын кеме хомот тора, бунда ханны комус устарын кыттә үләле хагати. Би тын барабыт комун. Үксен. Үрүңүз Иван Коннович Колодезников. Оңорор. Оннотон устары кетер барларын барларында кетер тон тук жугасты күлеле хабит ондан ар аксаси бастак бит нар сибеле хабит сана үлесте би деген он ол гына барам бие кати айыркан тугун тетим мен ордукта бар айыркан биле кайдагылатын барарын ордукта бар ус Иван Кононович үрүмүс болар аны комус усанан төхөлдөнөрэй тон тулахай да катыр идет тон рокомус отрубай жанан калар рокомус өрөм ежер онун отруллар онду онду ремонт атачы бут отон бу оглобура ал жамбыт комун ордокна тыгы бирере али улар яры болот ариятым болот офсенан комун тогондана эн дугар ме тоор улар ян калар той такка мени бутак ти мени бутак эн биле саныр ханагын ээригин тедер комуу буларын устук булади аны ол комуу нан жарыңын же ханагын бартын толуру тедер такына ол комуу тостан каллагына эн искерме туура тостан калар сеп бие хасте чугу тер алло алло дарабаларо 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 күнүнөн аха усалдан деп сүнүттап на шеби көрүгөр мистебит бу айырканнары же бу телевидение не атакы бутерне тийдигиште неге кадар либес мактал мына бу кыгыттар атта кыргы байдыра таңастыра аптыра шөйдүрө ке вера көрө жандыра амма сиригер так каргы ваннатты үйөттөн айдырылган терап экен моллактар же ол ол токторун тубаккалар шөй багайды кетидигинде жандар эссе да анын сахаатын аттыта тураларга багарабыз мактал элгыз курдук болдум барыта истечибит ати курдук эхе калды дегенде онун теңе тубу аны күйет эти менен бияка басаптыгыр итик боо келер олорго кирери боллакка айырханыр олор жарыктыылар дуунна кана жарыктыактырын себептен окусенан кайда ахыры бияка жарыктыактырын багалаактарын албактыр билебит э ону курук бие кара келектерин багараллар онуланы бие бастатан туран жактыр сильбитух кулрати театрга опция атын артисттер кытта опция гримеркага барбыт булла ди бебит туспа гримерка бытсуах туспа гримеркалак бут буллар иген онна каякпен рахпытын иген хебепте болла оннати бие лебит графика на ыгым барар биткелер бит тааны элбех олин онна манны коракка выступлениялар бүттел бакылбыр амгаяна бүтнә албак теспекты музыкальный спектакльләр көнүр ди бул аны биле арас концерттар бүт онны менә тирәннәргә кыттар бүтнә албак проекттар бүт этинник тетимгә жаран биле жарыктырга устуктарда би кылбыр определенно манны керекүнгә жарыкты биттен биле мәкәен тырар бүтәрәр
Сөп, истәшләр бит әге ите кетгәр өссе киеп бит билеген керәк. Ул планысы онлайн школа дигән ари бит интернетны. Ул тигән билеген биге керәк ит тохты бул кенне истәшләр бүнгә дә каятар да аны бәйгергә керсе юк бит. Аның бигенгә дә бирге тәңге улын каны да аны ратыман, теймен, дәтим җаһан көрдин истиң сәргә. Күлістәшілер, күхінгі ме ұмнылығыр берет өкен күн, үйінен турырынан әйіқі істәшілер бірігер ағарды болуқтын, әйі тәтім чағындыр бейірінен, оның радионнан істәғыт сәргейгет бүгін бейіқі елді тұлылар, Айырхан, әтіні бөліқ. Оның оттың кәпістебетін салғы кетігі пыт, бейігі бұ үйіреті әті ғынан кәпсет алыр бұ пыт, Альбина Михайловна онлайн курс арылына дейін. Анто билигин эти анага олох эдде билинен эдер чаттар бу интернетнен ийнел бахтык тоганалар. Онда буланы беги видеолор бутун онна тох бутун диске бутун запись бутун интернетнен буланнар истеннер эми элбак чатчон үрөнөлөр. Олин булана омдуктаны үрөнөлөр хатыр булалдыр бит. Олин беги онлайн школа деген интернетнен үрөтү осколатын. Быйыл арыйды бут. Үйренен бағалақтар, әлбақтар, оны ете ол школаға сұрыттаран, оны кейрен үйренінақтарына қас, бейдейін еманы баратын бұхара-бұхара, қайда қынылдықтағын, тұқ, ұрған болуын сөбіүін, оны қайда күнірек қөбіүінің баратын бұхаран оны үйретебет. Оны тәрманы камерадынан көрін ұрынғын, да? Ну, бие уроктар, видео уроктар улуттара. Оно таһанан буллана кинлер. Оннан үйренен бараннар тугукай батахтарын биеге вопросы италар. Оно кеметтен кемегер кинлер кит интернетнан прямой связка тахсам мыт биле сөбелер амалар берен ебит. Кураторлар. Сөп бу эми эти үйрети туганы ипуттар. Кыңгы каникул кемегер хомуска курстар булуктары до дебиттер. Бил кынга каникул камигер хама юле битүгене болар болу. Кыргыттар не тоган алак. Холобра индивидуально ылык коёп, бидилен. Онны пулана кем. Мен үйрөтөбүн. Кем кайырга судурку болар болат. Амга яна кергенде акты дедин ипил бир иштеч. Кергенде акпен жет ало. Бу. Ити бар. Кыргыттар, кыргыттарым бар. Икен кергенне ахтар ылыйлар. Олар доктор. Сөп Альбина Михайловна кас комыстагы ден бегис тәтчи бидин тирер гир. Элбак. Элбак үрдиктен да. Оны тубле канны туго композиция на он юр бутта нега канны ганын он юр бутта на аны улар табы. Онна бу олаттар комыска тогол бакаты дебиттер. Ото олаттар эни лаҗи бутым. Эти оклар бура Айсена Мосовна Артур Семенов таңсака денеме бу Айырханга бес булана дебит кем метеме бар ите. Мөмкинләргә бие хат эстрада театры эмес тә ок булана ди. Инкү театрыга кирен үләбиттер. Onun tutuk. Aha bilin beller öyle diyeceğler. Bihini opsiyonun tus bebi tus patelte bir pip bollar. Onunla kas bağırar komuşut bolan. Ol da kız da bolan öyle lek bütün hebete. Kastanı bir lak bar bolan. Kastanı bir lak bar bolan sebete. Onu okumu yok hem bir onluk bu batak pıt diye. Estrada tiyatr gar üsü ismestene ilan hencer bütügar. Mahtal bollar hadi. Onu tağından nasıl bir rüyat bıhıt nanemiye. Köstüm bu köstüm tas köstüm tuğunan hürde alba. Ойды кирер бу дизайнын костюмгүтүн офсанын ким тигер идеянын талдар иштештер бетин. Костюмдер бетин караманган кеттен агылны аттан дагы мен эскизден тигебин. Анан отчолорго агылып бит сагына мен бем эти концерттерге деген анан тик бит костюмдер бен бем сына кетер костюмдер бен бу жер оголор бар кетерден мен аны кагалабытым. Олин аны кетерге анан ден болан барда мен кетте тең уакта тең быйлакта ала кыргыттар арай Айырханга болан калбыттар бит. Кенники биле жан эттеген айдан курдук мен. Эмен барда биз тең аны арахта же тугунан көрөнгөн конкурс тугун Былан дилдер. Тас көрүнгөндөн көрөн кастин болор была бар тебистен уакта тебистен быылакта алак болот. Бил бастыктан бем костюмдар бүн кетет деп боламын. Абле оннук кадере. Бете бетнен оннук болан калды деп. Онтон меха ием тиксячи костюмдар бидин. Анна Ремевна Нурот мастара. Онтон кенники болланы мен тотон бары кели аян бегер İsten olur babam bollaydı. Bilemem tibet olayım bulan kendi ki atın isten yengleri miyaka hüldü han kümülü hüldür. Kimler ki paralar karına hamaktan avut. Bu manlık eğitik var.
десят оготунди, хомоску иретер сиха диллер, тихал денар диллер, эхе тух тихан гиттифт. Ото мин беймал икки хаспыттан. Огону хасахаттан усан жактан? Огону барары буллана сахаттан тулуга хоқ болынсы. Мен холвара бейм тус бейм икки хаспыттан ол хағалатағым ди. Онтандар е бес сахаттан. Онна те ого никраддан бейтен айлғадыгар чугас. Это агас кеме боллади. Онын иткемге наа күстэх багалах боллагана мен атапна жыртты көп дияныб. Мен ол ике аспыттын кумстан бар мен бачаңын ота тийим шуй. Бачаттан чога дим болдахти. Сөб ягысты ачып кетти багалста. Алло? Алло, үтүкүнен. Дарабаларым. Дараба. Могорна та Христофорова. Ага. Байер ханнар киттек бу хага хомхун андай дуга биллет дигит. Анан наха кен туттабы дегенмен. Мактал. Мен маннеге эт аргына бун. Эти сиски тере таран туран тарый баккара ман хагына хайгитти. Онна болан шуя базуктан такканда. Дите хайтак таккары дит. Эти бол махтала интересно и ты была эти никого не рубит угородиан она мне к натыр хомстине ай бедом ол хомс пон была чертион а мне кастан то как узко кольдера мне он сам курил котодиан и бедом он баста кнан герман бурцевтиан усалдан уга он рубит а он на ким Иван Конныш Колодезников Ирюмус эти икивус он рубит тара онан буланы ити икки ус пунктары ити канаттыр хомус бутун патырна бұппыт. Онан буланы ити тух саңаны айығы бұйтынан сын алынар. Канаттыр хомус. Ити канаттыр хомус буланы кейеқа білел баққыға берерден. Хорғар бейеқа хомус татыңырам баран стойкканген микрофон хоқ болады. Олонлық түгенген ити наға жүге. Оны таңнан буланы сұрық жан бұл үші дек бұ аңар лейлері тұппап болағанын ең құлрүлім ерейденілері қайырлар. Оның жоңы әмеде тұғалақ көмілің. Оны таңынан бей құлбұрайте ікке елебетен қамсатан бұ үнкі қамсаныйдың күрді қамсаныйлары келерін қай атақ оңе отақ бұдына. Бұ қомыс біле сынаға тақсын толырғырғы сенеческе әттінен сенеческе нөмір онда енді ұстойқа айры тұтылдан тұлып баққа үйлі әджен, қама әджен, үнкілі әджен, қандақ бары. Әбітер сұрақ кейі атын музыкалы инструменға да оңы оларын құмыстың сөп. Кейі күйіған кәңетін берер. Сөп, яғыз тәчіп төсі берейдік берер. Алло. Алло. Үйтек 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 әкенге таққы бұғынан ғаддәлеуі. Мақтал. Өз алдан сомылыптың Руслан Матевичін яқынап. Аға, мақтал. Әлбені мәқайында төреттергер бағдақтар бағыларды. Бағылар. Бағдақы білдер. Еннек бағдақы тоқтабаққа айылқа айды яқынады. Аға. Еді сөйбәм. Онық. Аны мен ончығыл ұтыйбат өрі нәңгі дейтін, ерді өрі тұғылайын. Оны оңсыл анныра түвер, нам күрді аз қомыс жұта өйден кәлбіті. Оны әмтәмен, айықа бербітінен көрімнен, ол оғын үрім үшуе, біліңгенгіл өлілі қамны өйдер. Әйтіңгі. Қатыл қапкен. Оны мұл әдәрдер күсі бәліқпін бағырығын. Иғе қомығы таллығып, бәлбені Михайлына көрді, оны Олар еңгеттен оғытын таптырғы көрдік, таптан, кечеен, ұран, онна-ванна барақтаққа, онна қатардағына еген, түйе олар еддағына, емерен, томырян, сиет, солым оңыр оққына да. Оша өйелек олар. Оннық. Онна түмір өрілақ, ол оңнар өдеуі тәті. Мен бес кейіне оннық көрбіті. Түмір өрілік күстіқ, онты әрін еққына да. Вот эти устар гайти никтен тох пар. Блин. Истечу дер махтал. Махтал. На чи есеп те ахтылар этте. Маны критик пар. Үтө күнен мен иен кедем мен эген хачы ди комыс тугут.
Бир итик тахпын того хеге белокот юрасен мусап көстеп дий ди ди тазыр. Сохта утта. Отты ди театр бу тер камера улахан айдан на аттестация. Бу бутун туки вартес билер бу локтавны. СМ тола аттестация кемегер аттестация на аспата. Оны би колоро туспа белок бытынан статус тахпы деп те болдырын тутан калыкта деп би тинник государственный ансамбль кенден статус бутсуак. Олин би кайдактаны тине терилте кайабытын кенеттен. Сый бытын кенеттен би бар аркык бутсуак. Ута ден комочу барын билебит бу ханды үйрөнми тарты ден ыйталды. Ута ите Ольга Подлужная ме кате музыка үрдүк школа тертиш бебес сылынарат жүрөрүмнө ите учуталды кет бетим детимди. Ол учуталды кетер беркине магнеги класска үйрөнөр хетте хаста хоте. Уну 10 сылы бу ме ха музыка үрдүк школа тыгар үйрөнмиде. Ол хетте сааттынла да сейтен жамын үйрөппит тахар бут такай бут он. Bu hakikaten eğer bilder bir toz kapasitör olsaydı, hatta hem bir eğin gitti, o doktorlar altı ispat oğullar buldu. Onluk. Kiyinler setihlerinden, nenemi yaptık bir negatik, üllesinden gen yürü kutu hacca. Onluk. Eti bilgin bilder attak, solda bilgin popmenton bile. Üçatlardan bilder kapasitör var da, min yürüpü de oğullarım. Onunla bu hantan türü tehtarını yıpıttar. Bu tohtem var diye, kolora... Арас атын нороттар кеме кумус тахтар ди. Бар. Олар кимнак ди нери уна оннан кер бекитту. Туур уратылагы бу биһим дитте. Бу андыйды арасы мугар ты Европа болдун, Азия болдун, Америка болдун, Африка болдун. Арасы мукка бараттыгар бу 200дан такса арасы мукка бар. Бу кумус. Он эстониялар парму пилден аттылар казактар шанкобыз. Немистер малтром мелдиллер. Англиялар жүрскап диллер. Жапонлар муккури эветер коокин диллер. Этинник атыттан да аны эйттакка. Нучалар бар ган диллер. Венгриялар дором диллер. Арида май гендер оса битти. Күнүс таштар билген биге эми каракөй токту болго орекпут. Каны да аны ыраатман теймен бигенгетте билгет эмне болун. Күнүс таштар өтө күнүнөн эги тетим чаа бирин истегит көрөгүт Кюхранынын аражаннан бүгүнкү бенедиликтеги бириге бихе айырхан этне бөлөк уна кыл сага түрү дургон бөлөгү ылжытылар унуттан бу бенедиликтеги неделебит маңдагы күнүгөр хехе сага херонлук докторгор бу бүгүнкү рылрын тойктарынан күз сене берилер. Аны салгы композицияда исте кайындагыттыр. Үксүкі күл түйте бәрі гелек, үңәрі таңара бол бүтірің айы тойын. Үс бүріктеғін дүлмаған қаллантан, жүгей айыны орты тұрудойдыға, мағылынанын төлетебен тұран, әннелән, сәтейлән бербеді. Көптеулер маған жүйін әрсідім сұрылақ сұрсты, лақыласын басыз, бүсінді маған толы құрды баға мерден өн керер күнде ұнар көрсін артыды дүгі, мас үрақ бағынан баттарам келдері бет. Бай қаратым маңыға, маңынан, маңдарда бүгі қоңырым, кенестіп тәне барғардан,
Күндіз сәйшілер, жүрді құрды көгі, жүрді әчуі композицияны еттігіт. Бұ, неделдегі күнгітігер, үйнәрі тұрыр күнлерге күстенден әрімі болуқ тақы бейеға. Бүгін Айырхан әтін бөлі қонына кылсаға бөлі бейеға қылдеттір. Оны ұттан бұ, кіргіттартан мені етігім әті айыр ұлағат тұғынан, инеке боланынаргыт, үбілейді ғаметер әйінер болары тұрылдар болады. Қыл сақаме бұйыл 5 сыл бұд, бұл ақсыннега, әтіне үйбіт ос күнігер беге дыка кулаковска мен қыл сақа алғыстақ тұрғана ден 5 сыллақтыр әмет болар. Тәпші бұл бұл түріт бүгін нағашы бері болы тұрар дегені бұн түріт дұрған тұла кәпсеті, түріт дұрған үлігі дер жонлар кәден болыр ұрбұтыттан өребін. Әлбінің ханлақты бейел бұл айырқанырықты басты көкпім өтіттен тірілдек біреттін бірге сетімін ақты көлелейбет. Ол күрдік бейеға ұлджар бұл музыканлар бұд, Вероника Лыткина кені бұл әлбінің ханлы сколтыны ме аспыта, бейінік тұкыру қылдыры ме варе, Степана Варчына кені ме бұл әлбінің ханлы сколтыны аспыта, Артур Семенов тоң сахаме бейеға ұлджар қомылшып бұд, кені ме әлбінің хайлығына сколтыны аспыта, оны тағынан бейеге ұттын. Бейбіт бұлырын алтыннега үші бай тұқы ұңыр бұп бұтыме проект, концерт ұңыр бұп бұт ғайық қону кейгер, олыс үші өйті, жан олыс сәрге әбіті. Аға, ұнтан онына Турсияға, қаны бірге әжеп бұты, Китайға бірге әжеп бұт, оны тағы жамбытынар, сетем нәқті күлі лейбіт. Тән бір жылан ұңыр ғадер жамбылық бұт, деп бұт өрі дұрға оны Айырқан ұсқолыта ден, кей айырқаннан аспыт жон ден білеғын. Онан ұтты бұ түрі дұрған тұла, түрі дұрған мұз сайдыры ресі күйіс көлелек, кескілек, инеке, ерелек болуқ қиын. Оны ұттын айырқанға ме бұ ғатуры ме білейді ақтыр әйінер болды, оған бағасты бейіға стәшілер бітер күтті білейін. Бұйылғы жылғы бейі үбілі бітінен сөбәстен бәқтір әңіндер сылы бұғы болылар, сылы ұстатын тұқары, ол күрдің саз қаңыласқа, қаңыл құмыстен бұ анығылы тетімінен музыкалақ, анығылы тетімінен әқтүргенлік тардар құмышыттарға тұспа көрігі бұппыт. Онтын бес ең маңнаге күнігер оғы құп көміскелін күнігер оғылырға анан айырқан кеншәрілерден, айырқан стилінен оңыр оларға конкурсы пөппіт көрек. Ол кенеттен тұймада ұйығығыр. Аны ұлақан жоңғы, әме айырқан стилін баты әтші құмшыттарға, әме кеннері көгіл әмміт, әме айырқан абылаңа ден, әме көрек пөппіт. Оны тағынан құдай бақсы ден әміне бұнан олыңқа ұйығығыр. Қомыс ұстарғар анан, құдай бақсы ұстар ден, әме күрағы ұппыпыт. Онтан бұл ағаяқ құнықтағыта, әме бір өрін әтчім Георгий Слевцов шағылған интернетінен, аны звезды қамуса ден, әме бұл аны ғылы тәтем нәқтек өнер құмшыттарға әме күрағы ұтты. Онын бұл тұқ бұт, сыл ұстата дейінік тәрәйін бе ұты ұтты бұт, оны тағынан бұл ұ әме концерттары жабыт. Онтан үксекіл ақ кенігер. Онтан әйіл мен айыр үлім ұтып бес сылап ұлықтақ. Онан сібәстен үсі кен араңаны қабамыз, үсі қадәрі кеңнік табағын ақты кене ұлыған концерт оңырғы бұланды бұт. Бейтін үлебет салғы халқынан барар бұланды тәлбәк. Онан үсі хаңаттан хаңа проекттар тақсан елдер. Оны күтті ұты бұл бейсті әшілер бейт, еқалғыз тұлым бұғы үйталар, үйліғатиер, сетегейлері, наға үйірдім көттім дейлер, қомыс тұғын істәммен. Оны бұл түліпің бейхе қығалым, бағалысты істәйтіпін істей қайын.
Алло, здорово, здорово. А Василий Гектерев, А так было, мне Петр Окота Виктор, эти алгыс ансамбль, как мы субан алгыс ансамбль, как живу там день на Аркапсивин, а ровно эти алгыс ансамбль, как Петр Окота Виктор, бирки мне хаджип. Он на кине эти умстурен, кине калатине, оптан, атан тахарарен, а мы не ону все го истемин, мин все эти никайскане, эми сайн нари кабаровитен, эми ханга друконру, эти булан эти кинеттен тирагламын кинеттен бетер отаптан дахнавини ламын салкан барбытым дентен кан барыр ме нар актабын онун ке алгыс ансамбльга ол студентны хиджер эддахпене бетер отап тун бир кемге чыпт онотон сака жона хим бир бары чолортан даны нар көрөн билеллер бу кымыскасы ан акчынлар онтон беги ол аммага был сайн аймактар бүнкөтөрү тиежипт. Опсынын би сайынгыт түгөрнар айынан таксабыт. Сайынгыт не программа бүтүндөн көрдөккө. Кас бидди кимми даже чагыр тиелок барда сурулдайчыр булар. Ол таздыйдылар кеди. Ага, бартатын дойдылар кону. Мен даже булана бу кандай керек концертке кытта танасыңы дер көтөбүн. Онда тиет таган эме барда кыттан кыттан баран мен көтөн келет та ол көтөн кел бит кимдер ол быйыл сайын ке олон кайгыр тасар бар. Көтөн келет ол күн эти на тоқанамга тақсамын густарга күрәк. Итан итинник на тоқты кеҗәбет. Гым Ты же на бу хабиребе кырыгалы ата ки күни бу хакәстелерон бар екен кеттен. Нәһәл бу пурстар халалар бу ты же на хегини күтәлдер булды ди нәһәлекләргә им бу сәне бу үбүлүйдә бу кенсер кетен җу кускага туруран барыңгы холыбара гөстәрүз бар хана барды. Нәһәл бу булды ди ети бит. Истәргә җәм мәҗәп ди нәһәл бара бит. Онда аһа Аллаһ бар ети бит. Булаңга бар. Булаңга бар. Наха багара бут, наха астана бут. Аяқ сылағаттан нағаланы тебе сағайрын улыстарын хен кереді бит. Илінің әр улыстарға жиппы бел қоту тексеге тиемет. Бұлың тоқ бар нелеген бардың кере бит. Атын артистарының кем дағаны бардың кере елігі бит. Тойтақа бұлың бұрғалақ болан үгіс нелектерге көйін тибеттірі бит. Вот бейінік. Қадері айылға бұт бейіне ашчылан, арангатчылан. Этіннік тавырлар болан, этіннік ұрытынарар. Онын аптан кыйык бар буллагына тоок бүтөп төстө аны каяндай чыкпыт. Каядыр да тийген. Сеп. Күндү тонун бүгүн алдыктар бит, Баярхан этне бөлөк, Альбина Михайловна Дегтярева, Амгаяна Нестерова, Нарьянерин Антоуна, Тарана Томская, Вероника Лыткина, бүгүн тон биге мендил тагы. Күнүскө бир бүтүн келен керге пигдер яга мактал. Мелди бу курдук лый курдук кери болун, чачы курдук намчы болун. Нургун себекли, күстө каналак сардан себекли керин нарын буларын. Сага сирин өсө даганы индикеден атырда турун. Я хайр улга терситилери бу ноттону билүү дахыл гытнан Айырхандар биги радио коллективи мегар делир. Мактап болгон. Этенге болду. Этенге болду. Күндү саштар эке тетим чахын көрдүгү теттигит. Яка бу кадын мактал болуктун күнүштө да бу курдук 2 жастан көтүп бекке көрөр истин болун. Бүгүнгү бирин илан сагалан эттим. Үйт ачыр Манлык Сейф Амур, режиссёрдор Юрий Чапуров, Онна Мария Новгородова. Үйнөр күнү төтөтө Юрий Котёргистандын келер кем керете келе беле болуктун. Келер эфирге истеге кадир. Thank you.